Wel, wedi ffindio'n ffordd nôl lawr i'r cylchoedd diwygaeth. Allan cadw oma, dy gwir, mae'n fwrlwm gwyll yma. A mae wedi bod yn brysur iawn mae bore. Mae'n wyneb cyfarwydd iawn yn chwysydd yn ochr i Shane Williams. Ti'n iawn, Shane? Ydw, good diolch. Dwi'n newid gyrraedd bach yn hwyr i weld ti'n trio mewn i'r polyn, na sydd ethi? Ie, ath e o reit. Dechrau sy'n gloi, a ni'n ysgol yn grif hanner ffordd lan, a wedyn ysgol sy'n lawr. Sy'n lygo heights anyway, so dis i lawr ar ôl e. Os ti wedi mynd hanner ffordd, mae jyst mor agos i fynd i'r top yn y do lawr nôl, cofio? Ie, o'n i'n blino hefyd. Ti'n ffit achan? Ti'n gael sioe brysur? Ydw, cadw brysur, ond ti'n neis wedi dod lan i'r siow achos mae'r ferch yn cystadlu pnawn yma gyda Pony Club hefyd, gyda cyffilau, a hefyd mae cyfle i fi esgus i fi dod yma a cwyddo pobl a jyst cael spri hefyd, so fi'n joio. A dwi'n siŵr bod yna grawd yn dilyn ti rownd y lle yma man eisiau lluniau arwyddo pethau? Ie, mae cwpl o cyfnogwyr yma, so fi'n jyst falch bod nhw'n dal yn gwybod pwy i fi. Maen nhw'n dal para poeni dim am hynny, pawb yn abod ti. Gan bod ni'n gael sgwrs, mae Japan yn agos ai a ti'n yn amlwg yn gyfarwydd iawn o Japan. Wyt ti'n mynd drosodd? Ydw, fi'n mynd drosodd, fi'n gweithio mas yna gyda teledu, sylwebu mas yna hefyd, a gwaith hefyd gyda Japan pryd fi'n mas yna, ond os yna gen i'n gweithio, mae'n mas anyway, achos fi'n credu bydd o'n y cwpan byd yn wahanol i cwpan byd ni wedi weld. So, eisiau go mlaen, a bydd yma yn, llai na 2 fis. A'r un mae Cymru mynd i giro, ti'n meddwl? Ydw, fi'n credu, mae cyfle dyn nhw nawr, mae hyder dyn nhw, camp llawn, mae nhw'n ennill lot o gemau dros y 2 blwyddyn nawr. Mae boys yn edrych yn dda, maen nhw'n treino'n galed mas yn Switzerland hefyd. So, gobeithio bod nhw'n gallu gwneud e. Good. Dwi'n cymryd air di, dwi'n mynd i roi bet lawr o pan awr yma. Diolch am y sgwrs, Shane, mwynhau'r sioe. Diolch. Diolch.